Mami. Ma hey. Yeah. It is saying. Radiator. Nobody has. But you now swear. Bibi aboko boni bi enim. The yes was it. Convention e saying. Oh yes, we don't moko pa. Revival na. Revival no. And then last day. And then last day a war night. Ewo atonsu ahensan bonsium. Okay. Aha, e honom. So we drew honom a no age number 0244 989 We drew bonsium a no afre. Baby a wo bi e be locate wa mo aba asori fie. Good. First audience kitu ebi. Ni komo. Pache ye bompa ye. Wa wutumi ade nyina ye a bibi biara enyo yo na Christ the King. Papa ye da wase. Ye yiwa ye kamfo show din konkran mu nyam sa wo de eneso ache ye. Papa me sra me pache wo kan Romans 18:20 say baby na banu anaba sabihia wo wudi mu no. Wo asafurade wo ho. Me sra me pache wo say me fa me tachere maso kasa kire wo ma. Na mo hu konkru jane en surrender ye insane wa hasem. Papa me sra say be yentem ginafo wo ade nyina mu. Ne di nkoni mo bibi bia so wo Yesu di mu. Amen. Amen. Me da se mami. Wadara what do you pa say? Me pacho me din pa eye Cinderella Kofi. Kofi. Me pacho. Me fantini. Me pacho. Mama ne papa ina. Me pacho. Robezo. Me pacho me free Takrade. Okay. Oko ananko. Oh pacho de benko. Waji. Onti paper be ni grow. Me pacho say. Paper be ni grow. Out it here. Oh. What you come ase ya? Aya na woman. Enti one was sante paper. I am was sante. Me je free sama comfort. Me da se. Ready sure. Good. Mama ti ase. Me pacho Debbie. Papa so e. Pacho Debbie. Wo ina free mu. Pacho. Hu wo mu. Ai pacho ai me hu wo mu. Wo nu am ka ho. Me wo nu aka ho. To so say. Me pacho me na last. Last. Me say. Yeah 3. 3. Me da se pi. You be two mountains. Pacho. Aba you kama say. Mountains so ko e dey. So usan wo be na me da no. Me pacho. Me bubu. No bread. Ni petri mo dey o. Obi adu mo atwa ma so fo nyina atwam. Me say man na moto so no mfa me hye kire nko. Me say papa ha nya ni sa o. Obi akoni de heavy akwantuo no no. Enti me hu na me no di nkomo na eye me nwanwa. Na me no schedule say baba me program so. Pacho. What mountains how many times? Oh, Mako Mountains. Je hu yi friwa. Mo hu me free ho no ma be 1 year, more than 1 year no ma from mountains sir. So what how many times? Mako the whole of last year and this year nyina. Remu ai. Enti se ye kase bi a ye kan a mprendo do akwa mprendo do sin. Every month be am from. Month be akwa. You must say within 1 year no cost 12 times. Me pa try. Okay. How to me the best maximum days was spending on mountains basing. Days am spending on mountains. Maximum 4 months. 4 months. Me pa try. Once from after 4 months and see from. After 4 months na 120 days. That's an amazing form. Na brebe na odidi na brebe na onidi. Oh, fasting na me koye. Se me say aduane ne de honhom no. Christ honhom no. Na hye me. Time a me didi ni time a me didi. Okay. Cause me ba hoyi. Be hia wo no. Na medidi anopa no. Na ye ba furu kura me sa to kokko wase ho. Ti me furu ya ba bia betumi anam da no. Me wasa me so ntimi nya fasting za o. Na me a me hu say yes bibi wo wiase. Yes, many aso. Wada Roma, wako waba. Tinanu ehia no akodi sen. Nanu e mo hia no akodi 5 days. 5 days. Ansana wo sane. Okay. Ewraba te sew. Die ba die na be hyew. Enti house me mountains. Die be ni be ha obi. Obi a wona ha wo, but wo in question, wona manya studio ase. Die be na hyew, ha wo. Aso mountains, so ko tena popo no so 4 months. Wo si from ba 5 days, 2 weeks. Onidi ebi a 3 days 2 days edi ade nkwa na ope edi ade ananse wadi ewu ana wadi boni bi ena wate se mountains on de okwa nyame de oboni be kyewa na se eden na hawo na den na hyew erade nsho se wa mama konya we ewo ahasese minda erade asem edi enche erade ma na me pacho mountains no enya me pe na me pacho me de koye na first of all no na me obi a na me sinitwani dodo na anim as Kassawale. Oh yeah, actress. Na me actress. Ewo Kumawood. Okay. Dodo na anim me as Kassawale. Na enam sinimu etwamu no mu na me pacho na me ne
before say be at YouTube me be YouTube because so say sini ne de egu ye e na afa de YouTube be buy enti before say na me be YouTube no na me ne abrantie bi e wo ho na sa abrantie no na ahonhommone be 77 ashadema no yo mpna no ye me mpna sa time no na me nya hu Kristo enti no sa time no sa bere ma no na misua adwuma na adwuma na misua ayen me pon me ho no me be start me adwuma Roman Hill e ho no na me ye madwuma na abrantie no e ba ho no na wo ba ho no no misi fom se me koto ade no hu me na wo ka kire me se me ho eye ne me ho ye ne fe na o hwehwe me misumi ni me ne bo ba bia ada enti obi a woni me no ba bia ada wo ka se wo hwehwe wo de na se emu ye rem kakra enti no me ya me hu na o ka so hwehwe na me se na me uni mo enti e ho na o se oh eye sinimu na me nimu a me se me hwehwe wo na se e ho no mo no wa twist ma adwene no enti obi sam sam wona me so me wo soro e ho na me ye adwuma enti wo se wo didi no wi na obeba soro no wi ye na oba soro no no so person ye pedicure because that time na me beautification na me beautify makeups ne zane ma no enti oba soro ho no mo no e na wo se afedi oba pedicure me nya pedicure ma no na me ye pedicure ma no na during se me ye pedicure ma no na wo hwe me din no ka me so opeme mo amotie ye ma me no mo amo e chirichiri nyade no sa pedicure na wo kana o mu nima de kodi o me hu se na me sinka ne ko bubu ni mawre ko twitwi ni na ho me wa yeah enya sa no be anti abusuafo se obubu mawre se gawo fo mo na wabonti kwenkwani na pedicure na ne wo sekio no mo ye no to aso ma me da se already show na oye pedicure within pedicure na me ya ma no no hwe me din no so opeme so that time no obi kan na semeja ewiase abra bonti no na me obi wo ho that time no but na me ne nya problem kakra enti o kan so opeme me ka kire ne say oh Debbie you bet me are just friends but ye ntimi nya lovers no e kama oh no ye na oye normal enti me ne ni di nkomo sa da no e che yie pa na ye di nkomo no e no kra me say oba na wo si from ra market ni inside na oba no e no di Don Simon ye den e baaye me so sa time no Don Simon na ye me drink pa me so me ni ndi nkomo bia se Don Simon ye me drink na wo di Don Simon ne bre me no e san se sa time o ja me mpa e bo fom ma sori ko wo fom me nya me som esha enti me fa Don Simon na ja me bese ma no ya na ja me nom me bie so na me ye den me nom ye enti me nom Don Simon e wie ye no e ho na ma adwen ko di ne so na obi o ka so wo peme na me mfa ma adwen ma no na afedie ma bedo nipa kro no chese the way a mesi abedo na no otin enti me ka kire ne say ayese ma bedo wo enti wo hwe me din no sesa e na me say ai enti emu ono no ye didi nkomo enti na me ka ma hintasam e de ye den e de kire no enti me hintasam no na me experience that time na me experience spiritual marriage enti no na me dia nantia me nya oje enti no me catch re no e no se oh spiritual marriage dia se wo ne sof wan ka se sof wo se wo ne papa bi e wo honom na ebre ni duru a ode mbekwa ne honom enti so obi ka se ne papa dia say you would think say e sof because ana na ma adwen ne ye me enti afedia me ni di nkomo eduru baabi na fe ne ne akosua ye ko enti me hwe ne sana me se ayese me pa che woni kosua aye kokko minima de kunte woni kosua aye kokko enti enwa na ayese wo so ne ho ena obusa me se na etesen ena me so se de me hu se aye fita aye white enti me ni di nkomo na se nkomodie no we became lovers because odono started free ho ena esan drink na me nom ye enti ye be kan ye hu bo mu enti me nante ya from 7-8 months no 6-7-8 months no sa dana na oba ho no hu no ni pie na so ko jawo me pa cho sata na me wadwuma enti me na okoye me na mpie me na nko ti edi be se na sa hu no bi mu oh na ye di nkomo se o fonso enti ye be ye namfofo e be ye adofo
Be be number adofo. So di nkomo fun so wi. E se mu hia. E di be se na mu hia e. Oh, se enkomo no edidi so a be se 1 month time. Na sa hunu. E na me se me ni hia ye. One on one bi. E se no your second time when na encounter. Me pa try. Ti mu ko yi. Enti no ye hia ye no nkomo didie mu ano. Na ye be ye lovers no. Enti edru ba bi madwuma no mi jaye. Say baby adrun de say ko bi adaka so hu de wadaka no me boa nti di be sen adaka ne ko bi so wo he enti ye free Kumase ekotena ye free Kumase ekotena afijase enti afijase e na no wo na afijase na no wo no oni ba bi ate na otete ne nam fofo nchen saa time no so na makoma ne madwen nyina akwa akodi ne so enti na de obeka no na me ye da mitie enti no ye kwotena afijase ne edu baabi no na etwa se ono so me ba wo na he fa na wote na me meti Kumase ono han neti me meti Kumase me ne na nanom okay e na eti na wo baabi a wote na mo baabi a meti na utu kodi na chi koye e na metu ekodi na chi ekọ afijase na first day no do kono ka cho se ho no free ho no ti so kokun so koyden na oni ansi utrim gra chete ansi mitrim because sometime no because of drink na wode ma me no me ye ni wadwen no me ba cho say wadwen no yeah because ma dwen ne ko dane e dane ye na de o ka na mimi di so okay na ayete obi aka asem krampa me kwa ko ka che ne mintie yakodro fijase odan krofo nchen enti edu baabi no na o se na me ka che ne se ye deda krofo nchen ono so ya o ka che me se o fie wo I say like not lies enko entro enti na ofro na ba adwuma edu be mi jaya adwuma no utumu mitumu na afa de me ma adwuma biem na oni nkola na me wo akola ba ko bat edu ho no mo no adwuma na esanse mi jaye no me ma akola no so ye den ejaye e de ni sika ma no na tupu e na me tumu na adido na ami shira won tene ni nchira oh amen ofigase ho efigase do mo elastic papa bi enti no daddy enti efigase wo no mo no chese me ne ne ekotena ho cheye na ehonom na me ne ne kotena ho cheye no edu baabi no na me yankasa me botom sika na me de hwe no okay enti no me ko yiska e me ye de ko handan me nya bi sei wo ko handan ye me ko handan e ma me ko tesa ofigase wo e wo figase wo se ye kotena ye kotena honom wow enti e ma me sesa me dem ne ma ne bi no ekọ efigase wo efri Kumase ha adena emema ho odi ma wana emema ho nye de ma me na ewurade e de no ma nhia me sabre no no ofie wow emema ho nye de ma me na eye bibi na ma me kotomu nya kwa spiritual forces enti afedie efigase wonom no ede ba de mi amisika na me de bibi a me de hwe no akoni abanu aduane ono onya hwe onya adwuma bia onya bibia na ne dia ne se sa ahonhom na edi nachi no na ahonhom be 77 edi nachi na sa ahonhom 77 no de wo de yi lotoma no wo de ye fe ne sen ode ye adwuma ma nkrofo enti sa ahonhom 77 na emma bi wom aye from na ba ko ne ye fe ne Natasha ono na eye oba na eye nsuo mu ba no na eware no hunhum okay enti sa oba no na wone me ani nhia hun like yemfa ne say me ne be ma ne wo ho wonam fam no na wono ne no so ete wo hunhum fam no na one me ani nya den nhia we de hui me pa cho say we de hui se oba your friend is saying spirit ne ba sometimes na spirit ni sin so enti sometimes na spirit ne ba na so be sin so a no pam ani ma hwe enti we nyina wonsro sometimes no before that no na o mame your friend is say motobidi at the same time so no the ahan bi tutu nsuo ma me dware enti o ma hu so odon wankasa no or spiritualist na say o hunhum bi batana ho ana da bi wa ma me hu but when you know odi yes not you can try bia edrumre bi ansa ode metena se ebo mamane sabre matena be sin sabre no ne yatena be from be for be almost a year na bo she do sen na mai sabre no oh sabre ne de na bo she nyanko so that time no
na abortion bi anya nko so na ba dwen so ma ho na ma dwen ba me ho abusuafo bi aso mepe wa kira kwan oh na abusuafo no kura bepe ma kira kwan me mpene ma wo mo kire se adwen na kodi ne so de ono kana metie okay nti obi aba me pa cho me ndi na chi enti no but that's it ye manisi ye baby a omo dwen ho obeka kire wo se ade we ni we no we ni oye ne beto aso afiri wo